Ar veur hag ur prizoner. Hag bez zo n'on ket metrez a ra o unan pe daou hag a vez gwell rused evel a var an kozh eus da Skarloc'h e Skridig o tibriñ o boutailher lêr. O poazhañ ar boutailher lêr hag a gonte biken miz e soñj em bije gwell traoù e-giz-se. Hag ar vur ne oa ket ne oa ket aes hañ barzh lec'h e oan. N'eo ket aes atav e kalz a lec'hioù met ha me an dra a oa sinema kwa. Oa oa Pêr-Jakez Helias pe n'on ket piv pe Victor Hugo o kontañ traoù pe Dickens o kontañ traoù hag hag a selaouen hag e soñjen pegen pegen trist e oa an traoù-se memestra. An dud-se o doa naon n'eo ket posupl evit debriñ boutailhañ. Ha me oa kontant gant an tamm bar hag an tamm poulet pe me oar-me. Setu a vu e oa brav memestra. Goude ar Rused pe ar Sovietiked o doa kaset Ur giez vihan laika da dreiñ. Ha du-mañ ne oa ket ne oa ket deuet an elektrisite c'hoazh. Hag e chom memestra eo penaos? An Amerikan a rae traoù all hag e Pariz e oa traoù all hag e bourk Skrigneg e oa traoù all. An holl c'hoar va mamm e oa Labour evit an aotrou person e Skrignig e anvet oa Fin la Cloche peogwir e oa o seveniñ ar c'hleier. Ne oa ket 'barzh la cloche tamm ebet. Hag ar wech kentañ ema e vemp d'ar gouloù e oa un espes evel ul logodenn a oa un tamm ha gwasket war al logodenn hag an elektrisite. A-du e oa pe ar lamp petrol ha goude ar gaz an tamm bihan hag an elektrisite a oa deuet e daou tri ha 30, 1932. Hag an dra a oa cholor, fest-noz, kanir, chistr ha gwin hag ez eus ur lambig goude met bon oa oa deuet oa deuet ar vuhez da vezañ modern-tre. Hag oan deuet 'barzh ar sivilisation. Barzh ar sevenadur dre vras kwa. Pezh a soñj an dud hag bon on devez on devez cholor ya. Met e oan ket aze, me oa skol-veur gant un den a neus kontet kalz e va buhez a-raok mont da Vro-Iwerzhon e oa Pêr-Jakez Helias. Pêr-Jakez an devez 'na skrivet war an daolenn zu Brav eo an amzer. An amzer a zo brav. Ha goût a ra E galleg, vous avez vu, en breton, on peut commencer par où on veut. Le français, il vous dit, il fait beau. Il peut pas vous dire beau il fait. Donc le français ne dit rien tant qu'il n'a pas dit il fait. Il part pour ne rien dire, le français. Pezh zo gwir. Donc la langue bretonne, c'est une langue si belle, superbe, hag an DSC, ma chañs, gast. Hep war traoù. Hag e zispleg mat an traoù. Hag a-raok evel ober tud emañ bet un tamm maez, pas maez, met bon, soñj hep goût ar brezhoneg a oa vont da goll, kazi-sur oa marv. Hag an devezh-se, an traoù a oa disklêriet 'barzh va fenn, sur, ha 'barzh va c'halon, ha 'barzh va memorioù kozh. Ha ma soñj, ya, ar yezhoù. Ha Jakez a lâre n'eus yezh bihan ebet. Bez' zo broioù bihan, met n'eus yezh bihan ebet. Shakespeare, n'eus nemet unan Shakespeare e Bro-Iwerzhon. N'eus nemet unan Victor Hugo a Frañs. N'eus nemet unan Goethe en Allemagne. Hag e-giz penn-da-benn. Ha pa vez lâret se d'an den a zo skol normal e Kemper, ha pe 15 pe 16 là, a zigor da spered, met buan-buan quoi. Setu trugarez dit, aotrou Jakez. Setu deus pelec'h e teu va, va dommder evit ar brezhoneg, met n'eo ket tommder. Eo ur stourm, ur stourm evit ar brezhoneg, evit an holl yezhoù war ar bed e gavte. Hag goude Penaos evit mont pelloc'h un tamm barzh ar levr em boa soñj ret eo mont da wel ar bed. Bro Chili 'm eus bet ar chañs dont da Chili, dont da Roumani va-unan. Lod a lâr ouais Dédé, t'as fait l'école de Moscou. Nann, n'on ket bet war Moscou gwech ebet, met plij a rafe din mont da Moscou c'hoazh, pe da Voscou. Met n'on ket bet. Met c'hoant emañ me da welet gant va daoulagad penaos e oa ar sosialism real vije lâret d'ar mare-se. Ha penaos a veve an dud. Penaos a veve an dud pas ur voyage Kar-Salin, met mont gant va auto, gant va gwreg, gant kamarad, ha mont chom 'barzh o feurm pe 'barzh e kreiz-kêr, an lec'h, an ostalir, ha kaout darempredoù gant an dud gwirion. E Roumani? Nann. Ar wech kentañ e oa 19 tri vloaz ha 60 ganti. O vleinañ va oto bot. Ya, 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 ya. Pevar devezh evit mont da Vukarest, beun ha treiñ. Hag em eus kejet gant tud tud evel eveldomp. Tud ha ne gontont ket la parole officielle du parti. Mais tud a gont a vu e gwirion. Ur gamaradez brav-tre, splann. E gwelet pelec'h emañ ar Balaton e en Hongrie. Ar lenn a zo e-kreiz an Hongrie. Hag hi e oa bet a-raok ar strollad komunist. Hag e 2005 e oamp distroet hag teir eur vintin goude debriñ evet gwin gwenn, gwin ruz ha kognak evit echuiñ c'houlenn diganti Eva, e anv zo Eva. Eva, petra a soñjez deus an istor-se, ar sosialism pe komunist? Hag a lâr din, André, e saozneg, It's too big an idea for man. C'est une trop grande idée pour l'homme. Re vras eo evit mab-den. A lâr dezhi, ya, mais mab-den, l'homme. Mais ma vez lakaet l'homme et la femme. Ah, lâr din, possibly. Maybe. Ya, perak pas. Pezh a ra sapre defor evidomp-me. Mais ya, peogwir an entre deus ar vro, kazi sur, e oa n'eus ket ar gost muioc'h. Ar baotred, ar Soviet suprême ne oa ket kalz a verc'hed. Setu, memes istor partout quasiment. Pezh a gas va gwreg ha me, kamarad, dont da wel an dud-se atav, gant plijadur, peogwir a gont dre vras penaos penaos sellet eus an traoù hep bezañ strizh, krediñ ur bern traoù, ha bezañ atav kirivz ha chom chom yaouank, Christian? A zo moaien? Ya, ya, moaien zo, ya. Ya. Skouer on. Setu goût evel-just zo traoù diwar Plougastel ha rak Plougastel zo manket e bro Dreger. Plougastel zo ar barrez kentañ deus bro Kerne. Peogwir ar Releg hag Brest zo e Bro-Laon. Setu n'on ket divroet peogwir zo e Bro-Gerne ha Plougastel zo e Bro-Gerne. Pa lâran se da va Plougasteliz, Te zo deus ar Menez Ru. Non, non, me zo deus ar Menez Are. Ru ez un tamm bihan pe oa pe emañ a tont da vezañ, mais non, non. Ur gerinterz am boa, am eus bepred, hag a oa o terc'hen hotel ar Vatikan e Lourdes, e Lourdes. Ha pa lâran da dud Plougas, Ur bern tud deus Plougastel a ya da Lourdes bep bloaz lâret bon. Erruet e Lourdes, kit da Hotel ar Vatican, va giniter zo zo o tern Hotel ar Vatican. Hag a lâran dit, hemañ zo kontet kozh demp, hemañ zo gwir politikour. Kontet geier. Ha goude evel-just e oan aet, Anne e anv oa anvet e oa, lesanvet e oa Jurançon. Peogwir e vije e vanne Gwingenn, Jurançon. Ha pa oa distroet Jurançon, Nosteli a la ma dede, ma aotrou-maer, pakañ kont geiañ. Bez zo an Hotel Vatican ha da Guineterz e Jurançon. Oh, pegen mat e oa. Hag evit netra, hag an dra evit an den eus Plougaz, evit netra a dalve ur bern. N'eus priz ebet evit netra, evel-just. Setu an dud an dra am eus disket e bihan-tre, Atav a gav din am eus bet divskouarn evit selaou d'an dud hag e blij din kontañ gant an dud ha selaou d'an dud hag e Romani oa paseet un nozvezh ha n'on ket gouest da gomz roumaneg tamm ebet. Hag an dud ne oant ket gouest da gomz galleg kalz. Saozneg un tammig bihan. Kad vez tud e Roumani gouest da gomz galleg. Gwechall e oa ar galleg oa ar yezh goud ar rusianeg. Oa trede ar roumaneg.